bienvenidos a mi cocina. Hoy vamos a hacer una receta de brownies exquisita que me recuerda a mi tío. Entonces, espero les guste mucho este video. Denle muchos likes y vamos a la hora. You know you stopped me dead while I was passing by, and now I beg to see you dance just one more time. Vamos a comenzar. Primero hay que colocar el azúcar con el huevo. Vamos a colocarlo. Son 4 huevos. Ahora el azúcar. Hay que batirlo. Así va. Ahora vamos a colocar la mantequilla derretida con la vainilla. Es un poquitico. Y vamos a mezclar también. Ahora vamos a mezclar estos dos amiguitos, que es el cacao en polvo y la harina. Primero hay que colocar la harinita. Y después el cacao. Y vamos a mezclar. Aquí ya está lista. Ahora vamos a colocarlo en este molde que le coloqué harina y mantequilla para que no se pegue nuestro brownies. Vamos a colocarlo con cuidado. Aquí ya están listos. Ahora vamos a colocarlo en el horno con cuidado, con supervisión de un adulto. Ya están ahí adentro. Vamos a cerrarlo para que se hagan. Así que vamos a ver cómo quedan. Aquí están mis brownies horneados. Ahora los voy a ir a decorar. Ustedes los pueden decorar como ustedes quieran, a su preferencia, y voy a ir a decorarlos. Aquí están los brownies hechos. Ya están listos para comértelos ricos con un vasito de leche frío. También acuérdate de tomarle una foto y enviármela a mi Instagram, suscribirse a mi canal y darle muchos likes. Chao. ¡Mua! Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah.